Distro bier ar vro. Un diet koz noe. Hervez kon, e oa krog an dud da aouza bier 4.000 braz a rog Jesus Christ. Da c'houlse, e c'hounez etud Mesopotamia an neet penna evit bres a bier, an hei. Diwar an hei e aouzer ar malt. Edou al a c'hele beza ouspennet. Yel, gwinis, segal. Ar gelted aouze biorch da skouer. Diwar hei a spisoulie seurt, roumarin da skouer. Un doar e yod sukrou e ar malt. De diwar frika, doura a poaz a greun ed eginet. Gwadur ar malt a rou an alkol. Bier ar ger a bier ar manati. Gwechal ne c'hele ket ar bier bez a miret hag esporziet. Un diet deus ar vro e oa dre ret. Gren amzer ne oa nemet ar vener o doa gwir da verz a bier. Gante e oa bet ouspennet oupes a skrivet rekipeo resis. Bier a veze breset bepred gant an dudal, ger. Divezator e oa bet dispaket breserezioù artisanel. Seitek kanvet e raen bers e kerioù breiz. Betek kant breserez a oa vro e fin an 90 kanvet. Breserezioù braz divent, a bihan adare. Koulz ar bier industriel e oa bet goudeze. Gant arpa nizel virvi, ar pasteurekad, ar yenad, a gant treusdougen. Echu e oa gant ar breserezioù artisanel, ad prenet a seret in bet ol tamm a tamm. E 1905 a pavarugen e oa echu davad gant breserezioù breiz. Daouz da ze, e oa bet savet la brasserie des Deux Rivières e Montroulez rik bloaz-se. Setu krouet bier koref. Derou ul luskad neve e oa neuze. Bier bio gret vro. Ber amzer war l'er bers koref e oa bet savet breserez Lancelot e 1909 a pevarugen. Dizean e o bet da bawe. Breserezioù a bep seurt ment zo un tamm e pepler. Ouspen 3 ugen zo e breiz bremañ. Lies e ar ekipeo hag ar blazou. Nekedez bepred kaout danve a zoare gret vro evit bres a bier, a savet ez eus ur filirien ei bio gant kouerien a breserien eus breiz, de la terre à la bière. A tanvet o peus bier o kornat?